El placer Pleasure tiene un problema. has a problem. Te lo va a pedir constantemente It's going to constantly ask you y for los it, va a alejar and it's emocionalmente. going to take you away from that person Por eso emotionally. fija límites. That's why you should establish boundaries. Busca cualidades positivas en la otra persona. Look for positive qualities within that other person. ¿Cuáles son esas cualidades? What are those qualities we should look Sinceridad. for? Sincerity, Fidelidad, faithfulness, compromiso, compromise, compasión, compassion, generosidad, generosity, cooperación. cooperation. Esto es lo que tiene una relación saludable. Those are the attributes of a healthy En relationship. toda relación And saludable in every healthy nos relationship, convertimos en buenos amigos. we become great friends. Enamorarse es fácil. ¿O no? Equivocarse es un error. Por eso tienes que aprender a discernir. ¿De quién te vas a enamorar? So we're talking about love, or is it capricious love? So we need to know who we're going to fall in love with. Nunca conviertas el amor en un capricho. You can never turn love into something that's capricious. Es capricho cuando vas en contra de la voluntad de Dios. It's capricious when it's against the will of God, Cuando te dicen que vas por el camino equivocado when they tell you you're going the wrong path, y tú insistes porque sientes. and when you insist because you feel it. Proverbios 4:23 dice: Proverbs chapter 4 verse 23 reads, sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, above all things guard your heart, porque de él mana la vida. for it is the source of life. Y si alguien ha lastimado tu corazón, And if someone has hurt your heart, como esposo, como papá y como abuelo, te pido perdón. as a husband, a father, and a grandpa, I ask you to forgive. Como hombre, te pido perdón. I ask you to forgive as a man. El único que toma los corazones rotos y los reconstruye de nuevo es Dios. The only one that takes the broken pieces of your heart and constructs them Y again is tienes que God. darte esa oportunidad de que Él te levante de nuevo. And you need to give yourself the opportunity for Him to lift you up again. Si tú te enamoras con un corazón herido, If you fall in love with a broken heart, te vuelves un mendigo emocional. you become into a beggar of love. Y corres el riesgo And you run the risk de entregar tu corazón a la persona equivocada. of surrendering your heart to the wrong person. Porque estás suplicando que te amen. Because you're begging for someone to love you. Tú no eres una media naranja. You are not half an Eso orange. tienes que quitártelo de la cabeza. You need to take that out of your mind. Tú eres una naranja completa. You're complete Una orange. persona que Dios creó completa. A person that God Una completed persona whole. sobre la que Dios puso su espíritu y tú estás completo. Person that God put His Spirit within, Debes de entenderlo. and you need to A ti understand no te falta nada ni nadie para ser feliz. you're not missing anything or anyone to be Y happy. tienes que estar segura y seguro de eso. You need to be sure of this. Por eso brilla hoy siendo la persona que eres. That's why shine as the person Sé that la you are. persona más extraordinaria y maravillosa que Be the eres. most extraordinary person you can be. Ámate a ti mismo. And love yourself. Aprecia lo que Dios ha hecho contigo. Appreciate what God has done. Que cuando alguien se acerque a ti, That when someone comes near, pueda ver el brillo de Dios en tu vida. they might see the light of Pueda God ver in la you. plenitud de Dios en tu vida. The fullness of Pueda God in ver you. tus convicciones firmes en Dios. Your firm convictions in God. Entonces And then podrás elegir con inteligencia. you will be able to choose wisely. El enamoramiento es Infatuation un is proceso natural de atracción, a natural process of attraction, una reacción bioquímica a biochemic que nos reaction dice que un hombre se enamora de una mujer y una mujer de un hombre. where a man falls in love with a woman and a woman with a man. El problema del enamoramiento The problem with es que infatuation cuando se enciende esa emoción, is that when that is ignited in us, tu capacidad de pensar se reduce. your capacity to reason reduces. Cuando tú te enamoras, When you are te infatuated, vuelves medio estúpido. you become stupid.
Por eso, la emoción de estar enamorado That's why the emotion of infatuation no es una emoción confiable. is not a trustworthy feeling. Puede que hayas entregado tu corazón You might have given your heart a la persona equivocada y no te has dado cuenta. to the wrong person and have no idea. Pero tus amigos a tu lado, But your friends, tus pastores a tu your lado, pastors, tus padres a tu your lado, parents, te dicen no me gusta. they tell you, I don't like it. Es que hay algo en esa persona que no me gusta. There's something about that person I don't Y like. tú tienes que aprender a escuchar el consejo de quienes And you te need to aman. learn to listen to the counsel of El those around you. enamoramiento es la primera etapa del amor. Infatuation is the first stage of Es love, hermoso estar enamorado. and it's beautiful to be in Es love. maravilloso estar It's enamorado. wonderful being in love. Usted ya no duerme. You don't sleep. La luna se torna de queso. The moon turns into cheese. Las estrellas tienen nombre. Stars have names. Tu mirada está perdida. Your eyes are lost. Tus amigos te dicen, ¿te pasa algo? Your friends are asking, is there No. something wrong with you? Te dicen, no. No, Porque estás enamorado. because you're in love. Es hermoso estar enamorado. And it's beautiful to be Pero in no love. confías en tu emoción. But don't trust your emotions. Tienes que aprender a pedir consejo. You need to learn to ask for counsel. Papá, ¿qué sientes? Dad, what do you think? Pastores, ¿qué sienten? Pastor, what do you think? Pregúntale a tus amigos, ¿es real lo que veo? Ask your friends, is it real what I'm Porque saying? ellos ven lo que tú no miras. Because they see what you don't see. No confíes plenamente en emoción. Don't trust in just your emotions. Por eso cuando te guste a alguien, That's why when you like someone, conócelo. get to know them. Porque tú te enamoras de un cuerpazo, Because you fall in love with a body, pero te casas con un carácter. but you marry character. No digas luego que te estafaron. Tú tienes que aprender a abrir los ojos. You need to learn to open your eyes. Y para ver bien, And to see well, tienes que sumar las personas correctas en tu vida. you need to have the right people around you. ¿Quieres enamorarte con inteligencia? You want to marry with wisdom and No intelligence? apresures la emoción. Don't rush the Sean emotion. amigos. Be friends. Conoce la persona. Get to know the person. Conoce carácter. Get to know the character. Conoce valores. Get to know values. Conoce concepto de familia. Get to know concepts of family. Conoce si tiene algún problema emocional profundo. Get to know if there's an emotional wound. Conoce si es celoso en extremo. Get to know if they're extremely jealous. Conoce si es violento. Get to know if he's violent. Conoce, observa cómo trata a la mamá y a las hermanas. Observe how he treats his mother and his sisters. Usted me podría decir, porque tiene que ver la bruja conmigo. Digo, la mamá conmigo. You might say, well, what does that witch have to do with me? Tiene que ver mucho contigo. It has much to do with you. Escúchalo bien. Listen well. Tú eres el objeto de conquista hoy. You are the object of conquest now. Y quien te está conquistando utilizará todas las armas, And who is trying to conquer you will use para all the impresionarte. weapons to impress you. pero lo que es real de esta But persona what's real from that es la person forma en que él trata a su madre. is the way that he treats his mother. Porque hoy eres el objeto de conquista. Because today you're the object of Mañana serás conquest, parte del círculo íntimo. but tomorrow you'll be part of the intimate Por eso circle. observa cómo trata a los padres. That's why you should observe how he treats his Observa cómo parents. trata a los hermanos. Observe how he treats his Observa brothers si es and sisters. responsable en escuela, en el Observe colegio. if he's responsible in school. Observa cómo es como amigo. Observe how he is as a Observa si friend. se compromete con los demás. Observe if he's willing to be compromised. Tú tienes que entenderlo. You need to understand it. Cuando te enamoras, When you fall in love, idealizas a la otra persona. you idealize that Y debo de person. explicártelo bien. And let me explain this to you Cuando well. tú te enamoras de When alguien, you fall in love with someone, tú no te has enamorado de esa persona. you're not in love with that person. Tú te has enamorado del ideal que tienes de esa persona. You're in love with the ideal version of that person. Tú no estás viendo con objetividad. You're looking through an objective view. ¿Pero has visto que es violento? Have you seen that they're violent? No, ustedes no lo conocen, yo sí. No, you don't know him. I do. Conmigo es diferente. He's different with me. ¿Has visto cómo fue en sus relaciones anteriores? Have you seen his past relationships? Sí, pero me ha prometido que Oh, conmigo es diferente. But he's promised me that with me he's Eso different. ya es un capricho. That is being capricious. ¿Por qué? Why? Porque nadie cambia cuando se casa. No one changes when they get married. Escúchalo bien. Listen well.
Lo que tú ves hoy What you see today es lo mismo que recibirás mañana cuando te cases is the same multiplicado. thing you will receive tomorrow when you're married. Por eso, para añadir inteligencia al amor, That's why to add on to intelligence tienes que aprender a with observar. love, you need to learn to observe. Esta chica caminaba con su novio por la calle And there's this chick that was walking with her boyfriend in the street, y unos chicos le dieron un piropo, and unas some guys were palabras, flirting, hollering at her, y él se enojó. and he got mad. Entonces él explota en ira And so y termina peleando con quien le dijo las cosas lindas a su novia. he ends up fighting with the people that were saying these things to his girlfriend. ¿Ella qué hizo? And what did she do? Ay, qué lindo, me defiende. Oh, that's so beautiful. He's defending me. Se pelea por mí. He fights for me. ¿Qué no vio? Que es un violento. That he's violent. Que hoy se pelea con otro y mañana la golpea a ella. That today he's fighting with other people, but tomorrow he's fighting with you and hitting ¿Es you. fácil ver cuando estamos enamorados? Is it easy to see when we're in love? No. No, it's not. El enamoramiento quiere apresurarlo todo. Infatuation wants to rush everything. El amor verdadero toma tiempo para conocer la persona. But true love takes time to get to know the person. Por eso al enamoramiento añádale tiempo. That's why with infatuation you need to extend it. Al tiempo añádale amistad. To that, add time, add friendship. Ustedes tienen que lograr ser buenos amigos. You need to become really good friends. Los amigos conversan. And friends converse. Los amigos se conocen. Friends get to know each other. Los amigos tienen conversaciones profundas. Friends have intimate and deep conversations. El capricho solo quiere abrazar y besar. And when you're capricious, you just want to kiss El and capricho cuddle. solo quiere poseer, tomar. Just want to possess and take things. Al encaprichado no le importan tus padres. When you're capricious, you don't care Le about their importa tu parents. cuerpo. They care about your body. Por eso cuando te enamores, That's why when you fall in invítalo a love, que conozca tu familia. invite that person to get to know your Y si family. te dicen, no, a mí no me importa su papá, And if they tell you, I don't care about your father, te está diciendo, tú no me importas. they're telling you, I don't care about Porque you. si alguien te ama, Because if someone le really importa loves lo que you, para ti es they importante. care about what's important for you. Si alguien te ama, If someone loves te you, respeta, they respect te you. honra, They te honor cuida you. They protect y you. cuida And they a protect quienes te aman. those that love you. El amor no es ciego. Love is not El blind. capricho sí, porque solo ve la versión idealizada de la otra Being persona. capricious is because you're only seeing the ideal version of that ¿Cuál es person. la diferencia entre el amor y el capricho? What's the difference between love and being capricious? El capricho lo quiere todo ya. Love wants everything now. Es impaciente. It's impatient. El amor crece con el tiempo But love grows with hasta time convertirse en verdaderos amigos. until it becomes into a real El friendship. capricho solo ve lo externo. Capricious only sees the external Solo ve la things. apariencia. Only sees the appearance. Solo ve la atracción Only física. sees the physical attraction. El amor se inspira en la esencia. But love is inspired by the Quiere essence. conocerte a ti. They want to know Le you. importan tus sueños, tus They anhelos. care about your dreams and your desires. El capricho cree que el amor es un golpe de suerte. And capricious love thinks that it's a shot of luck. El amor piensa. But love thinks and Dos reasons. listas debes de hacer. There's two things you La should do. primera lista que debes de The hacer first thing you should do es con quien nunca me casaré. is question with who you will never marry. Nunca me casaré con alguien que no sea cristiano. I will never marry someone that isn't a Christian. Nunca me casaré con alguien que sea violento. I will never marry someone that is violent. Nunca me casaré con alguien que no tenga un buen concepto de I familia. will never marry someone that doesn't have a concept of family values. Nunca me casaré con alguien desequilibrado emocionalmente. I will never marry someone that is unstable Nunca me emotionally. casaré con alguien que es un adicto. I will never marry someone that is an addict. Tienes que tener esa lista clara. You need to have that list very Y aquí le voy clearly. a hablar principalmente a las mujeres, And here I'm going to speak with women here como papá. as a father. Las mujeres tienen a amar tanto Women tend to love so much que aman con un espíritu maternal. that they love with a maternal spirit. Entonces ustedes piensan que amor And so you think that love es terminar de criar al irresponsable que tienen al lado. is to raise the irresponsible one that you have Es next que to si you. yo lo dejo se suicida, papá. But instead if I leave him, he's going to suicide.
Es que si yo lo dejo, deja de estudiar, papá. Is that if I leave him, he's going to Pues stop mándelo a studying. madurar primero. We'll send him first Que to el go amor mature. no es acción social. That love isn't. Usted no es una terapeuta ni una mamá. You're not a therapist or a Usted es mother. una persona 100 que merece un 100. You are a whole person, and you Y ese que dice que se va a suicidar, And that one that tells you he's going to nunca se suicide suicida. will never suicide. Es un manipulador He's a que quiere manipulator. esclavizarte And he wants para to que tú seas enslave la you. mamá que no tuvo. So that you can be the mom that he never had. Aló. Así es que si lo has traído esta tarde, So if you brought him this afternoon, dile, tenemos que terminar, mi amor. we're going to have to break up things. Tú vas a superar esas cosas personales You should work on yourself. y lo logras cuando te encuentras con Dios. And when you find God is when you're able to do that. No te dejes manipular. Don't let yourself be Ella manipulated. llegó golpeada a buscarnos, Don't be wounded. herida. Es que cuando él se droga me golpea. Is that when he is high or under the influence, he hits me. Pero yo sé que si lo dejo, él no podrá salir adelante. But I know that if I leave him, he won't be able to go forth in Yo le life. dije, mírame, And I said, look at me. hoy estás golpeada de un ojo. Today you're wounded by one. Mañana estarás en el hospital Tomorrow you'll be in the con hospital hijos a tu lado. because you had him by Y él en la your side. cárcel. And him in jail. Termina hoy. End things tonight. Ella lloraba And she was crying to con me. lágrimas sinceras. Crying with sincere tears. Porque ella estaba amando de una manera equivocada. Because she was loving the wrong way. El amor es el encuentro de dos personas maduras que saben caminar And love is the encounter of two mature people that know how to walk. el uno al lado del otro, One next to the other. sin depender, Without depending. donde cada uno se hace responsable Where each one is de la responsible conquista de su felicidad to find their own happiness y and joy. comparten el uno con el otro lo mejor que tienen. And they mutually share things. El And amor no es experience things. grosero, And love isn't mean. no es rudo, It's not rude. no golpea, It doesn't hurt. no manipula, It doesn't no manipulate. te absorbe. And it doesn't El absorb amor you. te libera. Love frees El amor te you. impulsa. Love El amor impulses te hace you. libre. And love makes you El amor free. te acerca a Dios. Love accepts Te ayuda a God. alcanzar tus sueños. And it allows you to reach your dreams. Por eso debes distinguir cuándo es un capricho y cuándo es amor de verdad. That's why you should distinguish when it's love or when it's capricious love. El capricho se fundamenta en lo que siente. When it's capricious, it's in what you feel. El amor razona, escucha consejo. And love reasons and listens to counsel. Por eso al enamoramiento hay que añadirle tiempo. That's why with love you need to add time onto it. Al tiempo amistad. And to time friendship. A la amistad consejo. And to friendship counsel. Escucha el consejo de quienes te aman. Listen to the counsel of those Escucha who el love you. consejo de tus amigos. Listen to the counsel of your friends. Escucha el consejo de tus pastores. Listen to the counsel of your pastors. Ve y dile, pastor, nos gustamos. Tell them, Pastor, we like each Nos other. convenimos entre nosotros. Is this convenient for both of us? Esta pareja hermosa vino a buscarme. This beautiful couple came to see me. Comprometidos con Dios. And they were compromised with the Buenas Lord. personas. Great people. Solo hice una pregunta. And I just said one ¿Cuál question. es tu sueño? What's your dream? Mi sueño es ser misionero en el África. And they said, my dream is to be a Yo missionary in estoy Africa. preparándome para ser misionero en el I'm preparing África. myself to be a missionary in Africa. Yo me veo en África siendo misionero. I see myself in Africa as a ¿Y tu missionary. sueño? Le dije a ella. And I asked her, what's Yo your sueño dream? ser presidenta de la organización donde hoy trabajo. And she said, I want to be the president of the organization where I work. De tacones altas, a tacones altos, bien vestida, I want to bien be well peinada. dressed and well groomed. Eso no me suena que tenga relación con el misionero de la And I said, I don't think that sounds like you have a Ustedes relationship son with him. buenas personas, They're great pero people, deben terminar. but it should end. ¿Por qué? Why? Porque uno tiene que morir. Because one has to die. Y el amor no mata a nadie. And love doesn't kill El anyone. amor hace que los proyectos de vida se complementen. Love allows for the projects to come forth. Por eso tienes que darte esa oportunidad And so that's why you must give yourself that de opportunity añadirle al amor inteligencia. to add on to love ¿Quiénes intelligence. están a su lado? Who is next to me? ¿A quién escucha? Who am I listening ¿Qué to? música escucha? What music is he listening ¿Qué me to? dice constantemente? What does he constantly tell ¿Qué le me? enoja? What gets him ¿Es angry? responsable en sus cosas? Is he responsible in El the amor things he does? piensa, razona. And so love reasons and Por eso te thinks. estoy dando la fórmula para amar. That's why I'm giving
giving you the formula Al to love. enamoramiento hay que añadirle To infatuation, tiempo. we need to add time. Al tiempo hay que añadirle And to time we add amistad. friendship. A la amistad hay que añadirle And to friendship we add consejo. counsel. Al consejo hay que añadirle And to counsel we add inteligencia. intelligence. Por eso, cuando tengan un conflicto, That's why when you have a conflict, sepárate un momento del conflicto separate yourself from y the observa conflict cómo reacciona. and observe how they react. Observa cómo maneja las emociones. Observe how they manage their emotions. Observa cómo te trata en medio del conflicto. Observe how they treat you in the midst of the Observa conflict. su sentido de responsabilidad. Observe the level of responsibility. Observa su deseo de superación. Observe the desire to be fulfilled in life. Observa la forma en que se relaciona con su familia. Observe the way that they treat their family Haz members. preguntas inteligentes. And ask important, intelligent Oye, questions. ¿te gustan los hijos? Do you like children? ¿Quieres tener hijos? Do you want to have Puede children? que usted quiera tener 4 How many do you want to have? 4? y él diga yo no quiero tener And he hijos. says, I don't want to have children. Eso es horrible de tener That is hijos. horrible. Eso es muy caro tener hijos. It's too expensive. Eso es traumático tener It's hijos. traumatic to have. Usted sígalo escuchando You keep on y listening. luego le da la mano. And then you give him your Le hand. dice, mi amor, And you say, love, es la última vez que nos vemos. this is the last time I see you. Porque dos personas que piensan tan diferente como tú y Because yo, two people that think so no deben differently, ir like you and me, juntas. shouldn't be together in porque the no first pueden place. ir juntos dos Because two can be si no together van por un mismo camino, if they're not in the con same las path, mismas in the convicciones, same con los convictions, mismos sueños and the y same los dreams, mismos valores. and the same values. Si usted está con alguien que ha sido infiel, If you've been with someone that's been unfaithful, asegúrese de que haya cambiado, make sure that they've actually de que ha changed entregado su vida a Cristo, and they've given their de que ha heart dado to Christ, fruto de and arrepentimiento. look at the fruit of repentance. Pero por favor, But please, piense, think, razone. reason. Esta persona dijo, This person le said, conté a mi papá de quién me había enamorado. I told my father who I fell in love with, Basta con que él me haya dicho que no me conviene and just with my dad saying that he's not for me, para yo casarme. that was for me to marry ¿Eso es him. amor o capricho? Is that love or being capricious? Eso es capricho. That's being Usted capricious. tiene que aprender a distinguirlo. You need to learn to distinguish. No significa que es fácil. It doesn't mean that it's easy. No significa que yo puedo distinguirlo It fácilmente. doesn't mean that I can identify it easily. Por eso al enamoramiento hay que añadirle But that's why to infatuation we have to add tiempo. time. Al tiempo, And to time, amistad. friendship. A la amistad, Friendship, consejo. counsel. Para obtener consejo se requiere And humildad. counsel, we need humility. Al consejo hay que añadirle And to counsel, inteligencia. we add Y intelligence. te voy a dar el último elemento que es fundamental. And I'm going to give you the last fundamental element. Hay cosas que no se ven que no se sienten con la emoción. There are things that you don't feel with emotions. Hay cosas que no se pueden ver con la lógica. There are things you can't see with logic. Hay cosas que tienes que discernir espiritualmente. There are things you need to discern Tienes que spiritually. añadir discernimiento. You have to add discernment to En this. Jueces capítulo 16, In Judges chapter 16, los filisteos le pagan a Dalila para que conquiste a Sansón. the Philistines hired Delilah to be able to conquer. Dalila le hace un cruce de piernas, And she crosses her se legs, pone un escote hasta el ombligo and she gets all nice and pretty. y el Sansón termina desmayado. And Samson, he passes out. ¿Por qué? Why? Porque él había entregado su llamado y sus convicciones a la lujuria. Because he had given over his calling and his purpose to lust. Y había perdido la capacidad de discernir la voz And de he had Dios. lost the ability to Porque discern the confió en will su of God. fuerza. Because he lost his strength. Confió en su astucia. He trusted in his strength. He Confió en su trusted in his inteligencia. wisdom. He trusted in his Ten intelligence. cuidado. Be careful. Hay cosas que no se ven si no se disciernen. There are things you can't see, but you must Pero en Jueces discern. 16 But in Judges chapter hay un 16, texto que dice there is a verse that says que Sansón entró en mortal angustia. that Samson entered into great anguish. Es el espíritu gritándole, corre, es una trampa. That's the spirit alerting him, run, it's a trap. Corre, es una trampa. Run, it's a trap. Pero Sansón no escuchó. But Samson didn't listen. Estaba locamente enamorado. He was so in love. Ella había usado todas las estrategias para And she used conquistarlo. all the strategies to conquer him. Él
estaba desmayado frente a ese And cuerpazo. he was falling head over heels Pero for her detrás body. de eso había una trampa. But behind this, there was a trap. Si el Espíritu de Dios te advierte que estás en medio de un peligro, If the Spirit of God tells you you're in the midst of a trap, si las personas espirituales a tu lado te dicen, parece bien, pero hay algo que no entiendo. if the spiritual people next to you tell you it looks fine, but it's something that's off, Si tu alma está en una angustia if profunda your cuando estás soul con esa is in great persona, anguish when you're with that person, ¿quieres un consejo? you want advice? Corre. Run. No tienes que entenderlo. You don't need to No understand tienes it. que verlo. You don't need to see it. No se puede explicar. You can't explain it. Pero si no tienes paz, But if you don't have corre. peace, run. Aprende a discernir la voz del Espíritu Learn en tu to vida. discern the voice Aprende of a God oír la in your voz de life. Dios en tu vida. Learn to hear the voice of God in your life. El capricho habla de él. And capricious speaks about yourself. quiero. I want. Tenemos que. We need Yo to. deseo. I want to. El amor piensa en nosotros. Love thinks about us. Nunca te arriesga. It never risks. Nunca te pondrá en It contra never de risks tus you. valores. It'll never risk your values. El amor acepta a la otra persona. Love accepts the other person. El capricho solo la busca usarla. And being capricious, it's you using the other El person. capricho olvida pronto los buenos modales, Capricious, it's putting aside your morals. pero el amor continúa mostrando respeto. But love continues to show respect. Escribí el libro Cómo amarme y amar a los demás. And it's, Cómo amarme y amar a los how demás. can I love myself and love others? Y te doy la lista de una relación saludable. I'm going to give you a list of a healthy relationship. Tú tienes que venir a 1 Corintios 13 y mirar la lista que identifique el amor verdadero. You need to see in 1 Corinthians chapter 13 El amor the es attributes of paciente, love. Love is patient. bondadoso, Love is kind. no es celoso, It is not envious. no es egoísta, It is not selfish. no asfixia, It doesn't asphyxiate. crece a partir de la libertad. It grows in freedom. El amor es libre y voluntario. Love is free and El it's amor willing. respeta a la otra persona. Love respects the El other. amor es generoso, Love is generous. es delicado, And it's es dedicated. comprensivo, It's no understanding. cae en la manipulación, It doesn't fall into no se manipulation. intimida. It doesn't no intimidate. significa que es perfecto, Doesn't mean that it's pero cuando perfect. se equivoca pide perdón y cambia. But when it's wrong, then it changes. It asks for forgiveness. Aprende a distinguir si la relación en la que estás está caracterizada por el amor. Learn to distinguish if the relationship you're in is characterized by love. Y voy terminando. And I'm finishing up now. Elige sabiamente en el amor. Choose wisely in love. ¿Quieres una recomendación para tu noviazgo? You want a recommendation for your Fija relationship? límites. Establish limits and boundaries. Un beso hasta dónde, una caricia hasta dónde. A kiss up to here Si tú and no touching up fijas to here. límites, If you don't establish boundaries, comenzarás a romper los you will límites, start to break boundaries. llenarás tu corazón de culpa You will fill your heart with y shame, centrará la relación en el placer. and you will base the relationship off pleasure. El placer Pleasure tiene un problema. has a problem. Te lo va a pedir It's constantemente going to constantly ask you y for los it, va a alejar and it's emocionalmente. going to take you away from that person Por eso emotionally. fija límites. That's why you should establish boundaries. Busca cualidades positivas en la otra persona. Look for positive qualities within that other person. ¿Cuáles son esas cualidades? What are those qualities we should look Sinceridad. for? Sincerity, Fidelidad, faithfulness, compromiso, compromise, compasión, compassion, generosidad, generosity, cooperación. cooperation. Esto es lo que tiene una relación saludable. Those are the attributes of a healthy En relationship. toda relación saludable And in every healthy nos relationship, convertimos en buenos amigos. we become great friends. Helen es mi amiga desde que somos novios. My wife is my friend since we're dating. Llevamos 36 años casados. We have 36 years of Yo marriage. puedo decirte algo. And I can tell you something. Es agradable caminar con ella. Is it hard to walk with her? Entre más la conozco, más la amo. The more I walk with her, the more I love her. Entre más la conozco, más la admiro. The more I walk with her, the more I admire Entre her. más la conozco, más la The respeto. more I know her, the more I respect Porque her. hemos decidido que el amor sea quien nos une. Because we have decided for love to unite us. Conviértanse en buenos amigos. Become great friends. Si tú sientes que solo se miran para besos y abrazos, If you feel like you only see that person to kiss and cuddle, ten cuidado
porque estás lastimando la relación. then be careful because you're damaging the Asegúrense de relationship. que la comunicación sea franca, natural y sincera. Make sure that the conversations are genuine and sincere. Asegúrense de tener ideales en común y conceptos de familia parecidos. Make sure you have common values and principles. Asegúrense de que sus mundos tengan relación, That your worlds have relationship. que sean fieles a los valores que profesan. That they're faithful to the values they profess. Observa si cuando tienen un conflicto son capaces de resolverlo sin herirse. Observe if when they have a conflict, if they're capable to do so without hurting Y you. esto que te voy a decir es importante. And this that I'm going to tell you is important. ¿Te sientes orgullosa y orgulloso de presentarle como tu novio? Do you feel proud to present them as your other half? Asegúrate de que te provoque ese orgullo saludable que te dice que estás con la persona correcta y no con un mientras tanto. Do you have that healthy pride of this is my other or it's just a temporary thing? Y si estás con un mientras tanto, And if you are just for a temporary thing, termina. then cut Porque things. podrías estar con una persona con la que termines casado y un día digas me arrepiento de haberme casado con un mientras tanto. Because you might end up with a person that was just a temporary, but you end up marrying that temporary. Cuando están juntos, And when you're together, se sienten libres y se sienten respetados. do you feel free? Do you feel loved and respected? Mi familia y mis mejores amigos My friends and my family members, sienten paz con esta do relación. they feel peace with this relationship? La atracción es mutua Is the attraction mutual? y escucha bien esto. And listen well to Y this. sentimos que esta relación tiene futuro. Do we feel like this relationship has a future? Nos sentimos ilusionados cuando estamos juntos. We have an illusion when we're together. Y sobre todo, And above all, nuestro corazón tiene paz. our hearts have peace. Ella dijo, She said, cuando nosotros nos conocimos, when we got to know each nos other, enamoramos. we fell in love. Fuimos amigos por un buen tiempo. We were friends for a long time. Entre más le conocía, And as I got to know her more, más me atraía. the more I was attracted to Como her. era mutuo, Was it mutual? buscamos el consejo de nuestros pastores. Well, we seek the counsel of our pastors. Nos ayudaron a entender And they helped us to understand que esa relación tenía futuro. that relationship had a future. Comenzamos a ser novios. And so we began Y to entre date. más pasaba el tiempo, And as time went on, había un sufrimiento. there was a suffering. Pero este sufrimiento nos daba libertad. But this suffering gave us freedom. Era el sufrimiento de la espera. It was the suffering of waiting, Era el sufrimiento del respeto. the suffering of respect, Ese sufrimiento que no compromete tu dignidad. that suffering that doesn't compromise your dignity. Nuestros cuerpos querían más, Our bodies wanted pero more, decidimos poner límites. but we decided to establish limits. Eso nos condujo a una relación And that brought us to a que relationship nos permitió ser amigos that allowed us to be y friends. en el momento indicado casarnos. And in the right moment to get married. Si no hubiese puesto límites, If we hadn't established limits, nuestra relación se hubiese enfermado. our relationship would have Te crumbled. comparo este ejemplo con este otro ejemplo. And I'll give you another example. Terminaba una charla como esta I was having y ella me escribió su historia. conference such like this, and I had a girl write her story to me. Tengo 18 años. I have 18 years of age, En mi trabajo conocí a un chico especial. and in my job I met a special guy, Nos enamoramos locamente. and we fell madly in love. Él iba a la iglesia también. And he would go to church as well. Rápidamente nos convertimos en novios. And rapidly we became boyfriend and Las girlfriend. caricias y los besos nos llevaron a tener relaciones And the sexuales. kisses and the cuddling took us to sexual acts. A los pocos meses le dije que estaba embarazada. And a couple of months later, I told him I was pregnant. Él se puso a llorar He started to cry, y me comenzó a decir que no podíamos tener ese bebé. and he started to tell me we couldn't have that baby. Su familia se desboronó cuando lo supo. His family went crazy when they found out Mi about familia this. se sintió mal, pero me apoyaron. And my family felt bad, but they also supported me. Y esto me dolió cuando lo dijo. And this hurt me when she said Y en this. la iglesia me vieron como si yo fuera una cualquiera. But in my church, they saw me like I was something, just anything Poco a else. poco nuestra relación comenzó a distanciarse. And little by little, relationship started to Planeamos distance. casarnos en 3 meses. And we wanted to marry within 3 Él months buscó un trabajo. and seek a job. A los pocos días fui al hospital. And a couple of days later, I went to the Tenía hospital, amenazas de aborto. and I had a possible risk of abortion. Tenía días de no verlo.
I had days without seeing him. Cuando entró por la puerta, When he came through the lo door, único que dijo the only thing he said fue: nos quitamos un peso de encima. was that we took a weight off of our shoulders. Cuando él salió por la puerta, When he came out through the door, me di cuenta que nunca más lo volvería a ver. I knew in that moment I would never see him again. Fue ahí cuando busqué a Dios con todo mi corazón. And it's there where I found God and I seeked him with all my heart. Y en medio de mi dolor, And in the midst of my pain, Dios ha restaurado mi alma. God has restored my soul. Él tomó mi corazón roto He took my broken heart y lo ha vuelto a reconstruir. and he built it and made it new. Terminaba diciéndome: And she ended up saying, ¿por qué no vino antes? why didn't he come before? Dios nunca llega tarde. God never comes late. Él quiere levantar tu corazón He wants to lift up y your heart afirmar tu vida. and establish your life. Ponte de pie. Stand up on your feet. Voy a invitarte a hacer algo personalmente. I'm going to invite you to do something personally. No es fácil lo que te voy a invitar a hacer, It's not easy what I'm going to ask you to do. pero si tú te vuelves radical en esto, But if you become radical in this, pones todo en la perspectiva correcta. then you put everything in the right perspective. Conságrale a Dios tu sexualidad, Consecrate yourself sexually, tu mente, your mind, lo que miras, lo que escuchas, what you hear, what you see, con quién te relacionas. with who you relate with. Dile: Señor, toma mi corazón, Tell God, take my heart, dame discernimiento, give me discernment, que cuando me enamore lo haga de la persona correcta. that when I fall in love may be the right Ayúdame person. a ver las luces rojas si me he Help me to see the equivocado. red flags Dame la humildad para pedir consejo. and give me humility to ask for counsel. Ayúdame a ver con inteligencia. Help me to see things with intelligence Dirige mis pasos. and guide my path. Sal de aquí a escribir una carta. Come out of here and write us a letter. Ve a lo secreto de tu habitación. Go to the secret place of your house. Abre tu celular o tu compu Open your laptop or your phone y escribe una carta. and write out a letter. Una carta a tu hijo, A letter to your children al que un día nacerá. that one day will be born. Aunque no estés pensando ahora en eso. Even though you might not be thinking Solo about it. imagínate que eres mamá o papá. Just imagine for a second that you'll be a Que han father or mother transcurrido one los day. años. Que estás en el hospital And think about that day that you'll be in the y hospital. sacas tu celular y le dices: tenía 15 cuando te amé. And right there, I was 15 when I loved Tenía you. 18 cuando te I amé. was 18 when I loved you. Me prometí a mí mismo que no te traería a este mundo antes de tiempo. And I promised myself I wouldn't bring you into this world before Que time. elegiría bien. That I would choose well. Que tendría una familia. That I would have a family Porque te amé because I loved you cuando tenía 15. when I had 15 years of Escribe age. una carta que Write a te letter. proyecte al futuro. Speaking to your future children. A un día imaginario. An imaginary day. Deja que el Espíritu de Dios hable a tu corazón And let the Spirit of God speak to your heart sobre los hijos que un día tendrás. over the children No te you'll estoy one day have. diciendo que pienses que los tendrás ya. I'm not telling you to have them now. Solo te estoy diciendo que el proceso natural de todos nosotros I'm just saying it's the natural process of us es un all día convertirnos en padres. to one day become fathers and mothers. Escríbele una carta de amor a tus hijos. And so write a love letter to your future children. Este joven de 14 años me dijo: I knew this young man of 14 fui a years mi of casa y age. le escribí una carta. He said, I wrote a letter when I was in my house. Y le dije: por amor a ti, And I said, me for, aparté de las drogas. for your love, I stopped doing drugs. Por amor a ti, For your love, me alejé de una persona equivocada. I removed myself from the wrong person. He llorado mientras escribo la carta, dijo este And joven. he said as he would tear up as he was writing his letter, Le he impreso y lo he guardado conmigo, I've guarded something with me porque las decisiones que tome en mi sexualidad because I've decided in my sexual decisions tienen que ver con el futuro de mi descendencia. to guard myself because I'm affecting my future generation. Señor, bendice cada joven acá. Lord, bless every single one here. Mira su corazón, Look at their hearts dale valentía and give them bravery, para terminar una courageousness relación si deben hacerlo. to be able to end a relationship if it must happen. Permíteles que puedan brillar en ti. That they may
shine in you, que puedan dar lo mejor que tienen a sus amigos, that they may give the best of themselves, que puedan amar y valorar a sus that padres, they may love and honor your que parents, sean capaces de disculpar los errores de los demás. and be able to ask for forgiveness. Llénales de discernimiento Fill them with discernment, para saber cuando están en algo equivocado, to know when they're in the wrong relationship, y llénales de valentía and fill them with bravery para correr cuando deben to correr. run when it's not Te convenient. bendigo en el nombre de Jesús. I bless you in the name of Bendigo tus Jesus. sueños y los anhelos de tu corazón. I bless your dreams and the Pide desires a of Dios your que Él heart. te dirija cada paso, Ask God to guide your que el every cielo se path, abra sobre ti that the heavens may open above y you, que puedas ver la gloria de Dios mientras caminas. and that you may see the glory of God as you walk. Perdona a quienes te hirieron. And forgive those that hurt you. Perdona si te hirieron en el pasado. Forgive them if they hurt you in your past. Mas ahora levántate And in this moment, raise up como alguien que escribe as someone that writes una gran historia. a great story. Que Dios te bendiga. May God bless you.